Enggo banci kita ersikap-sikap, enggo jam 8 lewat 10 enggo. Man banta serayanta BPMR, mari ku ruang persikapan kita, gelah sibenaken. Jamta 4 menit nari ngenca. Tes, satu, dua. Shalom, selamat pagi. Tes, cek sound, satu, dua. Cek sound, satu, dua. Tes, cek sound, satu, dua. Asa bancina HP inonaktifken ya, HP-nta. Ise kita si maba HP lah i-silent-ken ntah pe inonaktifken. Shalom, senina ras turang. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas rumahta masing-masing, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Iogeken kami momonta, janah momonta enda enggo i-WA-ken kami i bas WA Aron Runggunta. Kerna kebaktin Minggu, tanggal 31 Mei 2020, KAKR 17 kalak, kolektena 70.000. Kebaktin Minggu ras LPS 31 Mei 2020, i rumahta masing-masing, si enggo irekapitulasi kerina pengurus sektor. Kebaktin Minggu, sektor 1 si pulung 21 kalak, kolektena 187.500, persembahan LPS 98.000. Kebaktin Minggu, sektor 2 si pulung 38 kalak, kolektena 226.000, persembahan meja LPS 220.000. Kebaktin Minggu, sektor 3 si pulung 37 kalak, kolektena 270.000, persembahan LPS 320.000. Kebaktin Minggu, 31 Mei, sektor 4 si pulung 15 kalak, kolektena 95.000, persembahan LPS 85.000. Kebaktin Minggu, 31 Mei, sektor 5 si pulung 43 kalak, kolektena 345.000, persembahan LPS 340.000. Kebaktin Minggu, 31 Mei, sektor 6 si pulung 50 kalak, kolektena 676.000, persembahan LPS 265.000. Kebaktin Minggu, 31 Mei, sektor 7 si pulung 42 kalak, kolektena 645.000. Kebaktin Minggu, 31 Mei, sektor 8 si pulung 17 kalak, kolektena 170.000, persembahan LPS 94.000. Kebaktin Minggu LPS 31 Mei, BPM Life Plus si pulung 18 kalak, kolektena 86.000, persembahan LPS 125.000. Rekapitulasi kerna pekan doa si enggo ilakoken tanggal 24 Mei seh 30 Mei 2020 i jabu masing-masing. PJJ sektor 1 si pulung 61 kalak, kolektena 260.000. Pekan doa PJJ sektor 2 si pulung 40 kalak, kolektena 210.000. PJJ sektor 3, pekan doana si pulung 48 kalak, kolektena 219.000. Pekan doa PJJ sektor 4 si pulung 19 kalak, kolektena 95.000. Pekan doa PJJ sektor 5 si pulung 103 kalak, kolektena 720.000. Pekan doa sektor 6 si pulung 116 kalak, kolektena 510.000. Pekan doa sektor 7 si pulung 116 kalak, kolektena 758.000. Pekan doa sektor 8 si pulung 44 kalak, kolektena 225.000. Turang ras senina, runggun gereja ngataken bujur man siniturangta si enggo nehken persembahen persepuluhenna i bas minggu si lewat, emkap keluarga Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting, 400.000, guna April 200.000, guna Mei 200.000. Keluarga Bapa Anne Purba, jumlahna 200.000, guna April 100.000, guna Mei 100.000. Keluarga Nande Serli Barus, 50.000, guna April 20.000, guna Mei 30.000. Keluarga Bapa Nela Tarigan, 150.000, guna April 50.000, guna Mei 100.000. Keluarga Bapa Tio Tarigan, jumlahna 300.000, guna April 100.000, Mei 100.000, ras Juni 100.000. Bage pe runggun gereja ngataken bujur man senina turangta si enggo nehken iuran diakoniana tahun 2020, emkap keluarga Nande Diana Tarigan, 200.000, keluarga Bapa Anne Purba, 250.000, bage pe keluarga pertua Bapa Nopa Sitepu, 150.000. Selamat hari ulang tahun man senina turangta, periode 1 Juni seh sendah 7 Juni, emkap Julpi Sembiring, Mikael Alesa M. Jilena, Buhler Tarigan, Firman Tarigan, Ruth M. Ruri beru Sitepu, Putra Hasudungan Jaluhu, Eldo M. Wesley Saragih, Ketket Sinukaban, Mario G. Ginting, Taren beru Sinukaban, Meninta beru Ginting, Rizky Restanta Ginting, Jepri Adikin Tarigan, Juwita Lorenza beru Tarigan, Hendra Resmana Bangun, Jurisma beru Samura, Mikael Alfredo Barus, bage pe Clara Febriani beru Barus. Janah selamat hari ulang tahun perjabun man senina turangta, keluarga Calik Pandia. Momo panitia kerja rani tahun 2019, jumlah hasil kerja rani emkap 295.706.000, cash 95.256.000, bon 200.450.000. Enggo isetor ku bendahara runggun 70 juta, total pengeluaran 10.464.000, janah pelunasan pembayaran kerja rani banci itransfer melalui Bank Mandiri, rekening 90002241664 atas nama Ardiansyah Sitepu, bukti transfer banci langsung WA ke nomor 082168514134 atas nama Diaken Bapa Janet Sitepu. Momo tambahan, i bas kebaktin Minggu 14 Juni 2020, persembahan pujin ibabai PJJ Sektor 4, bage pe Moria Sektor 1. Sipeduaken kebaktin gerejanta i bas memasuki new normal life irencanaken minggu pertama Juli, tanggal 5 Juli 2020. Kebaktinta ibagi masing-masing sekali kebaktin empat sektor, e maka dua kebaktin kari. Janah enda iperhitungken 50% si hadir dengan mempergunakan protokol kesehatan, wajib memakai masker, wajib memakai sanitizer tah cuci tangan, janah cuci tangan pakai sabun enda pe enggo isediaken runggunta, lit telu enggo wastafel, dua i lebe gerejanta, sada i lebe ruang persikapen, janah enda me enggo permanen. Jadi enda me kari enggo silakoken. Janah suhu badan pe enda kari enggo isediaken termo ukur bas runggunta, enda pe kari iukur kerina suhu badan si reh, janah ngarap kami man banta kerina perpulungen, enda kari siikuti aturan enda, gelah ula berbenturan sektor, gelah alu bage banci kita menjaga jarak bage pe mengikuti protokol kesehatan i bas bena kebaktin kari minggu pertama bulan Juli. Janah aturan si enda harus ipatuhi kita, janah sentabi kal kami kari adi la ikutindu protokol kesehatan, la banci kam bengket ku bas gerejanta. Enda mindo tolong kal kami runggun guna si enda, gelah alu bage banci kari siikuti kai si enggo iaturken pemerintah negaranta. Kolekte ekstrata kari guna penunjang pelayanan pandita, janah berita diakonia, si pemena engkap Bapak Anjuran Tarigan, sektor 1, enggo idilo Dibata i bas Sabtu 30 bulan 5 2020, janah enggo ikuburken Sabtu enda ka, tanggal 30 bulan 5 2020, i Pintu Besi. E maka sipeduaken turang senina Epa Bersitepu, sektor 4, enda ia rawat rumah, janah nandangi ku rumah sakit guna transfusi darah. Enda momonta. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me Minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita ngejapken kinisedan Dibata alu nehken padanNa si benaken arah Dibata nepa doni ras isina, seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Alu mehamat ras kita tedis, rende kita ipandu song leader. I bas Surga Dibata Bapa, metehna kap sinasana. Kita kerina me isuruhNa, engkelengi dingen jagasa. Dibatanta si telu sada, Bapa, Anak, Kesah Si Badia, em si jadi penundalenta dingen palas bas kinitekenta. Kuga Kesah Si Badia, enggo bengket ku bas pusuhta, je megegeh ibana kita ngelawanca kuasa dosa. Dibatanta si telu sada, Bapa, Anak, Kesah Si Badia, em si jadi penundalenta dingen palas bas kinitekenta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Amin. Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 210, 201, ayat 1 seh si peduaken. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu. Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si telak bene ban kelengndu e tetap. Matawari, bulan, bintang, Kam nepa saja jadi terang. Doni enda demi sina, labo kai pe si kurang. Kerina si erkesah gia geluh i doni enda. Bagi si ngerana nina, Kam Tuhan si Mahdasa. Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, enda kami kerina anak-anakNdu Bapa, reh man baNdu i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu. I bas wari Minggu si badia sekali enda pe Tuhan, radu ras pe kami kerina enggo pulung i bas kebaktin enda, aminna pe kerina kami ngikuti, la ras kami pulung i rumah pertotonNdu. Tapi kami kerina Tuhan ersada arih, ersada ukur kami i bas muji ras muliaken gelarNdu si badia. Aminna pe i tengah jabu kami masing-masing i bas ngikuti kebaktin ibadah minggu enda. Tek kami Tuhan, enda kuasa ras kemulianNdu, kekelengenNdu si tetap icidahkenNdu man kami, seh maka kerina kami pe tetap iberekenNdu kesempaten guna muji ras muliaken gelarNdu si badia. I bas paksa genduari enda pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, gelah tetap iarak-arakNdu, ipasu-pasuNdu kami kerina, maka i bas perkembangan-perkembangan virus corona COVID-19 enda pe Tuhan, kami kerina anak-anakNdu banci min terlepas, la ikenai sitik pe, tapi banci tetap terbebas i bas si e. Arah si e kerina Tuhan, teruh perkuah ateNdu nandangi kami, kami tetap ngasup ncidahken kemulianNdu. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si badia. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 18 ayat 1 ras 3-ken. O Bapa kami si nina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari seh kita ngoge Kata Dibata si pemena. Mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badia i bas kitab Johanes, Johanes 1 ayat 29 seh i bas ayat 34. Johanes 1 ayat 29 seh i bas ayat 34. Adi enggo sidat kerina, i bas Johanes 1 ayat 29 seh 34, bagenda katana. Ngaloi Jesus, "Marilah gelah idahndu." Ikutken kalak e Jesus e, maka enggo ietehna ja rumah Jesus e. Kitab Johanes 1 ayat 29 seh i bas ayat 34. Adi enggo sidat kerina, sentabi kal bagenda katana. Ngaloi Jesus, "Marilah, gelah idahndu." Ikutken kalak e Jesus e, maka enggo ietehna i ja rumah Jesus. Kitab Johanes. 1 ayat 29, seh i bas ayatna 34. Kitab Johanes 1 ayat 29 seh i bas ayatna 24. Bagenda nina. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, pudin ia reh asa aku, tapi belinen ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe ia enggo lit. Aku pe ndai labo kutandai ia, tapi guna petandaken ia man kalak Israel, reh aku petandaken mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati, janah ringan i bas ia. Kukataken man bandu maka ia kap Anak Dibata." Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas kesempaten si berekenNdu man kami, muji ras muliaken gelarNdu si badia i bas wari Minggu si badia enda. I bas genduari kami kerina anak-anakNdu Tuhan, enggo sikap guna megiken kataNdu. Bapa, Kam si mpekena pusuh ras ukur kami kerina, maka kataNdu pe tersuan i bas pusuh ras ukur kami, erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sebagai bahan renungenta i bas minggu enda, mari ras-ras ka kita sibuka Kitab Kejadin 1 ayat 26 seh i bas ayatna 31. Adi enggo sidat kerina, Kejadin 1 ayat 26 seh i bas ayat 31. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahna maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari janah siang ka, e me kap wari si peenemken. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kekelengen Tuhan Dibata, si jadi tema man banta i bas minggu enda, e me tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi siperdiateken i bas kerina isi doni enda, ras kerinana si terjadi, pernah nge kira-kira kita rukur, ise nge si njadikenca? Janah adi siperdiateken kerinana i bas tengah-tengah doni enda, si enggo itepa Dibata, kerinana tuhu-tuhu mehuli, janah luar biasa. Seh paksa gundari enda, si itepa Dibata e tetap banci berlangsung dingen erdalan alu mehuli, lit i bas kiniraturen rikut ras kemalemen ate. E makana i bas Tuhan Dibata nepa doni enda, i bas tuhu-tuhu mehuli, Dibata pe kepeken njadikenca labo sekali jadi. Labo sekaligus Ia njadikenca kerinana. Tapi sungguh luar biasa, adi siperdiateken i bas Kitab Kejadin, i bas Dibata nepa doni enda ras kerina isina, ilakokenNa secara bertahap. Je banci siperdiateken i bas Kitab Kejadin 1, si pertama kal lebe ijadiken Tuhan Dibata, e me terang. Kenca enggo terang e ijadiken Tuhan Dibata, e itatapNa, iperdiatekenNa, e makana idahNa tuhu-tuhu mehuli. Kenca dung si e, e makana i bas wari si peduaken ijadiken Tuhan Dibata me, e me awang-awang. Awang-awang e, e me banci ka si jadi nirangken lau si das ras si teruh. Kenca enggo e ijadikenna, itatapna ka. Tuhu-tuhu mehuli. E makana si peteluken, wari si peteluken, kenca si e Tuhan Dibata ka njadiken daraten ras lauten. Kenca enggo ijadikenna daraten ras lauten, bage pe sinuan-sinuan, iperdiatekenna ka mulihken. Je idahna tuhu-tuhu mehuli. Kenca bage, ibanna ka i bas wari si peempatken, e makana ijadiken Tuhan Dibata e me benda-benda penerang. Je ijadikenna matawari guna suari, je ijadikenna ka bulan ras bintang guna berngi. Kenca enggo ijadikenna ka benda-benda penerang enda, itatapna, inenna. Ikatakenna, tuhu-tuhu mehuli. E makana i bas wari si pelimaken, Tuhan Dibata erbahan njadiken rubia-rubia. Kenca enggo ijadikenna rubia-rubia e, je iperdiatekenna ka mulihken, je ikatakenna, tuhu-tuhu mehuli. Seh i bas wari si peenemken, Tuhan Dibata njadiken kerina rubia-rubia ras kerina si erbage asuh-asuhen. I bas wari si peenemken e pe, Tuhan Dibata njadiken manusia. Kenca enggo dung i bas si e, itatapna, iperdiatekenna, je ikatakenna, tuhu-tuhu mehuli. Sungguh luar biasa. E makana kepeken, i bas Dibata njadiken doni ras isina kerina, Ia ngelakoken secara bertahap, janah lit tetap evaluasi i bas setiap si enggo idalankenna. I bas setiap si enggo ilakokenna, ada penilaian ntah pe pertimbangen si nibahanna e. Wari pertama ijadikenna terang, je ikatakenna mehuli. Kenca enggo tuhu-tuhu mehuli, ibanna ka, e me awang-awang. Iperdiatekenna ka kerina seh wari si peenemken, je ikatakenna tuhu-tuhu mehuli. E maka man banta pe kita kerina, enda sada pelajaren kang, sada pergermet man banta kita kerina, maka kepeken i bas ndahiken dahin kai pe, la banci kepeken alu cara borongen ntah pe secara sembarangen ntah merus sekali jadi. Tapi kita pe i bas ndahiken dahinta, i bas kita ndahiken dahinta e banci min tetap lit evaluasi, lit tetap penilaian i bas kita, apakah yang kita kerjakan itu sudah baik? Kalau belum, diperbaiki. Kalau sudah baik, ditingkatkan menjadi lebih baik. Bage i bas si bahan Tuhan Dibata, enggo katakenna tuhu-tuhu mehuli, maka ijadikenna ka selanjutna. Si luar biasa, adi siperdiateken i bas Dibata njadiken e, i bas wari pertama seh wari peenemken, ciptaan si pertama ras si peduaken ras teluken ras seterusna, tidak ada yang bertentangan. Tetapi saling berhubungan janah saling melengkapi. Seh i bas paksa gundari enda tuhu-tuhu teridah e. E makana ciptaan Tuhan Dibata tidak ada yang mengalami kekurangan, jadi sempurna adanya. Adi siperdiateken, sipergermetken, las matawari. Adi bage kapndu lalap berjalan tahun demi tahun, wari demi wari, uga maka lawit la pernah kerah-kerah. Bage pe sungai ntah pe danau la pernah kerah. Padahal sieteh bahwa air itu akan mengalami penguapan. Tapi seh paksa gundari enda, lau i bas lawit lalap dem. Bas danau lalap lit. Janah manusia seh paksa gundari enda pe tidak kekurangan air. Cukup. Engkai? Em ia sidah kesempurnaan ciptaan Tuhan Dibata. I bas Dibata menciptaken doni enda, sekaligus Dia menciptaken siklus yang saling berhubungan dan saling melengkapi. Lau terjadi penguapen, e maka seh ia i bas awang-awang. Kenca enggo i bas awang-awang, lit lau i bas teruh, lit lau i bas awang-awang. E makana i bas awang-awang ndai idabuhkenna ka mulihken jadi udan. E maka terjadi siklus. I bas si e, i bas ciptaan Dibata e, seh pe asa gundari enda. E maka sikataken je Dibata nepa doni enda tuhu-tuhu mehuli. Selanjutna, banci siperdiateken, maka i bas Dibata njadiken kerina tuhu-tuhu mehuli, ate Dibata sura-surana maka si mehuli e tetap min banci jadi mehuli. Janah si luar biasa, si mehuli si enggo ijadiken Tuhan Dibata jadi min tetap ilestariken i bas kegeluhen i tengah-tengah doni e si enggo ijadikenNa. E maka Dibata i bas guna si e, Ia njadiken manusia. E maka siperdiateken i bas kegeluhenta tiap-tiap wari, tapi bas kerina ciptaan Dibata, manusia mempunyai sifat, karakter, ntah pe si berbeda i bas kerina ciptaan-ciptaan si debanna. Engkai? Perbahan Dibata njadiken manusia secara khusus. Tidak sama dengan rubia-rubia ntah pe ciptaan si debanna. Engkai? Perbahan sura-sura Dibata, gelah si mehuli e, si enggo ijadikenNa ndai, tetap min banci mehuli. Ada yang memelihara, ada yang menjaga. Seh maka Dibata njadiken sebagai mandatarisna i tengah-tengah doni enda guna njagai si kerina. E maka ijadikenNa manusia e sentudu ras tempas. I bas manusia ijadiken sentudu ras tempasna, jem letakna berbedana manusia ras rubia-rubia. Engkai maka Dibata nggit njadiken manusia e sentudu ras tempasna? Perbahan bage ninta ndai, Dibata labo atena Ia sendiri ndahin i bas menjaga ras memelihara si enggo ijadikenNa mehuli ndai Ia lalap je, tapi atena lit min wakilna, lit min mandatarisna guna tetap menjaga kelestarian e i bas si enggo ijadikenNa, e maka ijadikenNa manusia. Jadi, i bas paksa gundari enda pe lit piga-piga i bas kita ndalani kegeluhenta, je banci siperdiateken, maka kepeken kerina dahin e labo banci kepeken kita lalap kerina ndahikenca. Itu tidak akan bisa berhasil dengan baik bagi ia. Tapi kita pe harus lit keyakinan, lit kepercayaan, memereken pengertin, ngelanjutken i bas dahinta e. E maka, kepeken dahin tengah-tengah doni enda tidak bisa single factor. Dia harus bisa lit bersekutu i bas ndalani kegeluhen, bas dahiken dahin e. E maka, ise kita i bas paksa gundari enda, adi la aku je la dung nina rusur, la kepeken payo. Adi la aku je labo mehuli dahin e nina, la kepeken pas. Kepe engkai, perbahan Dibata pe njadiken manusia sebagai mandatarisna guna memelihara ras menjaga si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka, i bas Dibata njadiken manusia e sebagai wakil tapi mandatarisna, iperlengkapina. Si luar biasa, ijadikenNa manusia e sentudu. IjadikenNa manusia e sentudu ras tempas Dibata si menam seri ras Ia. Maksudna kai? Biak-biak Dibata, karakter, ntah pe i bas kegeluhen manusia e, lit tempas Dibata i bas geluhna. E makana man banta kita kerina, adi siperdiateken i bas ndalani kegeluhenta, setiap manusia lit tempas Dibata i bas ia. E maka cuba siperdiateken, adi seh kita umpamana i bas ndalani kegeluhenta, cuba siperdiateken kegeluhenta sekalak-sekalak, ntah kita bercermin i depan cermin ras si debanna, cuba siperdiateken, apa bedanya kita dengan ciptaan Tuhan yang lainnya? Pernah nge kira-kira sirenungken si e? Umpamana kita bercermin, siperdiateken dirita e, siperdiateken kerina tubuhta bage ia. Enca ge siperdiateken ka rubia-rubia. Apa bedanya aku dengan dia, ya? Bagem kira-kira umpamana. Sebab duana e ciptaan Dibata. Tapi kepeken kita ada beda dengan dia. Je harus sidat kesimpulen. Bedanya hanya kepeken kita lit tempas Dibata i bas kegeluhenta, tapi bas rubia-rubia labo. E makana sikap hidup perdalan kegeluhen manusia ras ciptaan Dibata si debanna jauh sangat berbeda. I bas kegeluhen manusia, i bas jauh si sangat berbeda e, labo ateta mamang, i bas kegeluhen manusia dituntut ada tanggung jawab. Tapi i bas ciptaan Dibata si debanna labo lit tanggung jawab ituntut. Contohna saja, bas asuh-asuhenta, pernah nge sikataken si bage, engkai? Perban ia tidak sentudu ras tempas Dibata. I bas sentudu ras tempas Dibata e, je ikataken maka i bas manusia e ibekali, ibereken akal budi, pengertian, pemeteh, pengangkan i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka labo ateta mamang, manusia itu mempunyai pengetahuan yang baik dan yang buruk. Labo ateta mamang, kerina manusia angkana nge apai si mehuli e. Itehna nge apai si payo i bas ia ndalani kegeluhenna. Itehna nge apai si harus idalankenna i bas ia selaku anak-anak Dibata. Tapi man asuh-asuhen labo lit ibereken i bas si e. Dia hanya diberikan naluri untuk hidupnya. Menam-menam seri ka ras ciptaan Dibata si debanna. I bas si e ijadiken Tuhan Dibata, gelah manusia ndai banci njaga si mehuli, tetap si mehuli e. E maka je Tuhan Dibata i bas njadiken manusia, iberekenNa tanggung jawab, e me manusia ndai guna menguasai ras menjagai si enggo ijadiken Tuhan Dibata e. E makana i bas manusia ijadiken Tuhan Dibata, ipasu-pasuNa ia, janah iberekenNa tanggung jawab nandangi manusia ndai. Je ikatakenna, manusia ipasu-pasu Tuhan, ertuah kam jadi nterem. Sipeduaken je ikataken, gelah ikuasaina kerina ciptaan Dibata, nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia. Tambah si e, siidah Tuhan pe ngaturken pangan man manusia, bage pe ngaturken pangan man rubia-rubia. Rubia tidak ada pertentangan. Malah ada hubungan yang cukup baik. Engkai maka bage? Panganna saja pe lit ibedaken Tuhan Dibata. Pangan man manusia ibereken Tuhan Dibata, e me tumbuh-tumbuhen si mempunyai biji ntah pe lit buahna. Tapi man asuh-asuhen, e me kerina tumbuh-tumbuhen si la erbiji. Jadi, i bas si enda, bagem mehulina, bagem malemna, bagem indahna ciptaan Dibata e i bas doni enda guna manusia ras isina kerina. E makana man banta kita kerina, i bas minggu enda, enda me banci ipersingeti man banta. Gelah kita nggit min perdiateken, i bas Dibata enggo jadiken kerina tinepaNa e, kepeken tuhu-tuhu mehuli. Seh maka turah min ukur i bas kita, gelah kita pe banci tetap njaga kiniulin si enggo ijadiken Tuhan Dibata e. Seh maka kita pe banci menjaga keindahan alam si enggo ijadiken Tuhan Dibata guna kegeluhen manusia e. E maka, adi bage i bas kita timbul rasa bertanggung jawab akan tetap menjaga keindahan ciptaan Tuhan Dibata i bas ndalani kegeluhen, termasuk i bas alam, bage pe i bas lingkungan, bage pe i bas kegeluhenta tiap-tiap wari. Tapi kenyataan man banta kita kerina, seh paksa gundari enda kai nge si terjadi? Manusia ras hewan sendiri pe enggo terjadi permusuhen. Manusia enggo man daging, seh maka terjadi berburu i bas si e. Lain i bas e enggo ka terjadi bencana alam, banjir ras si debanna. Si luar biasa i bas paksa gundari enda, terjadi ka menyebar virus corona, COVID-19. Padahal Dibata tidak pernah menciptakan virus itu untuk manusia i bas dalan kegeluhen. Tapi em terjadi seh paksa gundari enda. Maka kemalemen ate, keindahan bagi Dibata njadiken manusia i bas peken Pardis i bas paksa si e, lanai tempa-tempa idah seh paksa gundari enda i tengah doni enda. Engkai maka bage? Itulah akibat dosa manusia. Enggo melala manusia la bertanggung jawab i bas tugas si enggo ibereken Tuhan Dibata guna menguasai ras menjaga, memelihara si mehuli si enggo ibereken Tuhan Dibata ndai. E maka arah perbahanen manusia melala enggo nimbul ceda si enggo mehuli ndai. Enggo terjadi permusuhen, janah enggo terjadi pertentangan si luar biasa, terjadi pengerusaken-pengerusaken si menimbulken penderitaan i bas manusia, i bas doni enda. E maka, man banta kita kerina perlu ka nge enda sirenungken, maka virus corona COVID-19 enda pe situhuna itu adalah akibat dosa manusia, bukan karunia Tuhan. E bas si e man banta kita kerina, enda pe sada pengajuk man banta kita kerina guna merenungken i bas dalan kegeluhen enda, uga kita enggo ndalanken tugas ras tanggung jawabta. I bas si e nge keberdosaan manusia e pe Dibata tetap nge erkeleng ate man banta. E maka Ia reh ku tengah-tengah doni enda i bas Tuhan Yesus Kristus si enggo ipersiapken i bas kerehenNa i bas sanga si e, e me Johanes Pembaptis. I bas si e imomokenNa, ikatakenNa maka Ia reh ku tengah-tengah doni enda, Ia enggo lit sope lenga Aku pe enggo lit, Kesah Si Badia lit i babona. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, Dibata pe kepeken ersura-sura i bas kerina si jadikenNa si mehuli ndai banci min tetap mehuli, seh maka Ia pe nggit reh ku tengah doni enda i bas Tuhan Yesus Kristus guna menyelamatken manusia, guna memperbaharui si enggo ceda ndai. I bas si enda man banta kita kerina, marilah sipake kata Dibata e. Adi enggo sieteh si mehuli, sidalankenlah si mehuli e. Adi enggo sieteh si la payo, ola sidalanken. Adi enggo sieteh salah, ola nari sidalanken. Kita harus mempertanggungjawabkan itu i bas i lebe-lebe Tuhan Dibata. Tek kita, Dibata tetap nemani kita. Dibata tetap ngarak-ngarak kita. Bagi manusia si enggo erdosa pe, Yesus Kristus reh ku tengah doni enda guna mpelimbarui manusia ndai, seh maka kita gundari enda pe tetap jadi anak-anak Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, i bas minggu enda, enda man banta kita kerina ipersingeti gelah kita banci pe tetap njadiken kegeluhenta tetap sentudu ras tempas Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Ipersingetindu man kami maka Dibata si Mada Kuasa Tuhan kami enggo njadiken kerina doni enda ras isina alu mehuli, tuhu-tuhu mehuli. Tuhan, tetap bereken pengertin man kami, tetap bereken pengangkan man kami, gelah kami banci ngangkai maka lit tanggung jawab kami isehkenndu guna menjaga si mehuli ndai tetap mehuli, seh maka kami pe iberekenndu kuasa. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si badia. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita tedis, marilah ras-ras kita siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh nge ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka genduari marilah ras-ras kita kerina sibegiken lagu pujin, e me i bas pasutri, i tengah-tengah gerejanta GBKP Runggun Deli Tua. Perbeben geluhku, nampatisa aku Tuhan. Ranting-ranting si enggo tading matena la erbuah, tan belinna lias atendu, la ku mate, la ku bene. Tuhan, begindu denga. Ia lomindu denga. Bagi ranting-ranting si enggo kera, tading matena la erbuah, ban belinna lias atendu, la ku mate, la ku bene. Mindu denga dosa si mbelin, si mekelem megara, sali jadi bentar ban Kam Tuhan. Bagi lau malem tuah pasu-pasundu, demi pusuh kami, kami keleng atendu, gelah atan kami, gelah ola tading kami, o Tuhan. Tuhan, begindu denga. Ia Terpuji termulia gelar Tuhan, i bas lagu persembahan i bas pasutri runggun GBKP pengataken bujurta man Tuhan Dibata, Kata Dibata si seh man banta. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende, sipuji Tuhan, si nibabai song leader ras organista. Nomor 399. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-ende ria. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari ras kita ertoto kerna persembahan ras doa syafaatta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas pasu-pasuNdu nandangi kami. Tergejap i bas kami tetap penemani ras pengarak-ngarakNdu. Kami kerina pe ras isi jabu kami seh paksa gundari enda. Tetap iberekenNdu gegeh kengasupen ndalani kegeluhen enda. Tuhan, mekuah ateNdu nandangi kami, Bapa. Gelah kerina kami anak-anakNdu ras seisi jabu kami, Tuhan, tetaplah iarak-arakNdu, ipasu-pasuNdu. Maka kerina kami pe tetaplah sehat mejuah-juah, ndatken gegeh kemalemen ate i bas Kam nari. Terlebih i bas paksa gundari enda, Tuhan, perkembangan kerna virus corona COVID-19 enda lenga ngadi. Idah kami pe berita-berita semakin bertambah ka si kena pengaruh virus enda. Tuhan, secara manusia biasa, lit nge ukur was-was bas kami kerna si enda. Tapi ngaku kami, Bapa, Si enda kerina e me kerna salah dosa kami, perbahanen kami si la metunggung i adep-adepenNdu, si lanai menjaga i bas ciptaanNdu si tuhu-tuhu mehuli, si enggo ijadikenndu man kami kerina anak-anakNdu pe. I bas si enda Bapa mekuah ateNdu, gelah ola min perhitungken salah dosa kami e. Tapi bereken man kami Bapa kepentaren, pengertin, maka kami pe ngasup lebih ngidah sura-suraNdu i bas kegeluhen kami. Lanai kami ngelakoken si la sentudu ras peratenNdu. Lanai kami erbahan si akap kami salah e pe ilakoken kami. Bapa, berekenndu kiniteguhen man kami, semaka adi enggo teh kami salah, la ibahan kami. Adi enggo teh kami lepak, la ilakoken kami. Lanai ipebelin kami ukur ras sura-sura kami, tapi ngasup kami nipati kerna kataNdu, sura-suraNdu si sehkenNdu man kami. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, mindo kami perkuah ateNdu man kerina kekelengen kami, teman kami, perpulungenNdu i ja paksa gundari enda pe si nggejapken pinakit bas daging kula, baik kerna virus corona enda pe, bage pe pinakit si debanna. Kekelengen kami, Epa Beru Sitepu, Tuhan pasu-pasu, gelah banci min pinakit si gejapkenna mis erleka i bas ia. BerekenNdu gegeh kengasupen, tambar si pakeken pe. Bage pe kerina anak-anakNdu si enggo ipilihNdu jadi tenaga paramedis, si mereken perawaten, perhatian nandangi kami kerina anak-anakNdu. Ayas, malem atena pe tetap ndalanken tugas si berekenNdu, terlebih kerina tenaga paramedis si langsung menangani virus corona enda. Gelah banci min Bapa, lanai bertambah si kena virus corona enda, COVID-19 enda, man kerina kekelengen kami, si enggo ipilihndu pe menjadi tenaga paramedis si merawat si e. Semaka ia pe erngasupna ergegehna, mereken pengertin, perawaten, bage pe pengangkan man kami kerina, guna tetap ngasup kami menjaga kesehatan. Bage pe man kami kerina anak-anakNdu Tuhan, berekenNdu kami kengasupen, semaka kami pe lebih ngangkai uga kami harus ndalanken i bas si enda. Terlebih i bas bangsa ras negara kami pe, enggo mulai nge enda idengungken dalah idalanken new normal life guna menyikapi karena perkembangan virus corona COVID-19 enda. Tuhan Dibata, bereken pengangkan man kami kerina, gelah ola salah pengangkan kami kerna si e. I bas kami ndalanken new normal life enda pe, ngasup kami tetap ndalanken bagi enggo iaturken i bas tengah bangsa negara kami protokol kesehatan. Semaka kami tetap erjaga-jaga, bagi nindu Tuhan, erjaga-jaga bas kami selaku anak-anakNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu pe i bas paksa gundari enda. E me man kerina anak-anakNdu, kekelengenndu si berulang tahun. Kekelengen kami, e me keluarga Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting. Kekelengen kami, e me Pertua, bage pe kekelengen kami, e me Nande Nella Tarigan. Bage pe kekelengen kami Bapa Tio Tarigan, si enggo meriah ukurna i bas nehken persembahen perpuluhen i bas kelang minggu enda pe. Pasu-pasu ia, dingen meriah dingen malemlah akapna i bas ia ndalani kegeluhenna. Bage pe kekelengen kami si enggo nehken iuran diakonia, e me keluarga Nande Diana Tarigan, bage pe keluarga Bapa Ane Purba, rikut pe keluarga Pertua Bapa Nopa Sitepu. Tuhan, tetap berekenndu gegeh kemalemen ate man bana, semaka kami kerina pe anak-anakndu tetap ngejapken kemalemen ate si reh bas Kam nari, tetap ngejapken tanggung jawab si isehken kami. Malem ate kami pe Tuhan, kekelengen kami, e me Julpri Sembiring, berulang tahun ia si 47 tahunken. Bage pe Michelle Alessa Angelenat, berulang tahun ia si 13 tahunken. Bage pe kekelengen kami Buhler Tarigan, berulang tahun ia si 48 tahunken. Bage pe kekelengen kami Firman Tarigan, berulang tahun ia si 33 tahunken. Bage pe kekelengen kami Ruth M. Ruri beru Sitepu, berulang tahun ia si 13 tahunken. Bage pe kekelengen kami Putra Hasudungan Caluhu, berulang tahun ia si 25 tahunken. Bage pe kekelengen kami Eldo M. Wesley Saragih, berulang tahun ia si 18 tahunken. Bage pe kekelengen kami Ketket Sinukaban, berulang tahun ia si 61 tahunken. Bage pe kekelengen kami Mario G. Ginting, berulang tahun ia si peenem tahunken. Kekelengen kami Taren beru Sinukaban si 59 tahunken. Bage pe kekelengen kami Mesinda beru Ginting si 27 tahunken. Bage pe kekelengen kami Rizky Resinta Ginting si 24 tahunken. Bage pe kekelengen kami Jepri Adikin Tarigan si 4 tahunken. Bage pe kekelengen kami Juwita Lorensia beru Tarigan si 26 tahunken. Bage pe kekelengen kami Hendra Lusemana Bangun si 17 tahunken. Kekelengen kami Jurisma beru Samura si 70 tahunken. Bage pe kekelengen kami Mikael Alfredo Barus si 19 tahunken. Bage pe kekelengen kami Clara Fabrina beru Barus si 10 tahunken. Tuhan, pasu-pasu dingen tetap arak-arakNdulah kekelengen kami enda kerina. Semaka tambah umurna, tambah kemalemen atena, tambah keriahenna pe i bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe kekelengen kami berulang tahun i bas perjabunna, e me kekelengen kami keluarga Calik Pandia, ulang tahun perjabun si 12 tahunken. Tetaplah arak-arakNdu kekelengen kami enda i bas perjabunna pe Tuhan, semaka tambah umur perjabunna, tambah harmonisna, tambah meriahna pe ia i bas ndalani kegeluhenna. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man baNdu Tuhan, e me man kekelengen kami, keluarga Bapa Anjuren Tarigan. I ja kekelengen kami Bapa Anjuren Tarigan enda Tuhan, enggo idilondu guna serumahan ras Kam i bas wari Sabtu tanggal 30 Mei si lepas. Bapa, berekenNdulah pengapul si tuhu-tuhu tetap man keluarga si tadingkenna. BerekenNdu tetap gegeh kengasupen. Alu bage, aminna pe bapa i tengah jabu enggo idilondu serumahan ras Kam, tapi gejapkenna Kam Bapa si tuhu-tuhu, tetap si ngarak-ngarak dingen masu-masu ia kerina i bas ndalani kegeluhenna. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bage pe kerina kami Tuhan serayanNdu tetap mindo man baNdu, gelah kerina pe kami tetap ipengasupNdu Bapa, ipegegehiNdu, guna ndahiken dahin tugas pelayanen, bagi enggo si aturkenNdu man kami kerina serayanNdu si enggo ipilihNdu dingen itangkuhkenNdu pe. Bage pe man kerinana Tuhan, pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, o Bapa, mekuah ateNdu, tetap berekenNdu pengertin kengasupen man bana, maka ia pe tetap meriah dingen malem akapna pe tetap ndalanken tugas si enggo ampekenNdu i bas ia selaku anakNdu si enggo ipilihNdu ndalanken si kerina Tuhan. Bangsa ras negara kami enda idahndu kap Bapa, uga enggo terjadi perkembangan-perkembangan, enggo ka lit isu-isu, lit ka percakapan-percakapan si tempa-tempa, lit saling menuduh, bage pe kurang siangkan i bas bangsa negara kami enda, terlebih Bapa, karena menangani virus corona COVID-19 enda. Mekuah atendu Bapa, berekenndu tetap pengertin, berhikmat, ernalemken Kam saja i bas si kerina. Janah kerina kami pe rakyat tengah-tengah bangsa negara enda tetap banci ncidahken kemalemen ate nggeluh i bas Kam. Bujur Tuhan, pujin i tengah-tengah gerejanta, persembahan lagu pujin Moria Runggun Delitua. pertadingen, tading si man baban. Metetep i bas ukurta, labo lit man timan. Labo bagi oratina pencarinta doni enda, tapi piga enggo siteguh, gelahna rembar ras ia. Oh, ola erberu-beru, nambur benih Dibata pagi peturasa. Mbelin bagi upahta kerina, sialoken pepagi kerina bas warina. Nterem denga si kidaram, kai ingan nggeluh maka malem, tetahen nge terdaram, kerina tempa lasna, dungna kal kepe kurang. Layaki si man tadingen, tading si man baban. Tetap i bas ukurta, labo lit man timan. Labo pagi oratina pencarinta doni enda, tapi piga enggo siteguh, gelahna rembar ras ia. Ola, ola erberu-beru, nambur benih Dibata pagi peturasa. Mbelin bagi upahta kerina, sialoken pepagi kerina bas warina. Ola, ola erberu-beru, nambur benih Dibata pagi peturasa. Mbelin bagi upahta kerina, sialoken pepagi kerina bas warina. Ola madu. Terpuji termulia gelar Tuhan, i bas lagu pujin si mekesehken Moria, Runggun Deli Tua. E maka genduari mari ras ka kita sipuji Tuhan, asa bancina mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 202, ayat 1 seh si peduaken. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi dusa kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, si masu-masu kam. Amin. Cek, cek. Cek. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman Kataken bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Ku diangkat. Ku diangkat dan dipulihkannya. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.